Taparay ta dire mga birds, dire sa Peace Valley. Team Aloy Makmak og ni Hapon kontra sa team la ni Jason Wamos og ni Elmer. Game 1 pa niya. Makmak ukab na oh. Ay. Side out, side out. Loy. Tagak. Igualis 0 pa, igualis 0. Servisyo Makmak. Gimak, handos Mak. Hadjong suong hapon ni Hadjong. Side out. Igualis 0 lagi hapon. Makmak. Imo Mak. Out ball. 1-0 na, 1-0. Servisyo Wamos. Short ang tira ni Jason. Side out. 1-0 ato score ha. 1-0. Servisyo Aloy. Nakatok mo Japon. Pasok. Igualis ono. Shout out ni Sir Philip Taburada. Servisyo. Shout out sa ni Sir Bambam o ni Sir Jemer. Shout out sa ni Sir Palanas o ni Sir RR. O ni ato mga akamigo na sa Balibol Dayon. Mga means in uniform. Ono dos. Ono dos. Servisyo Aloy. Aloy again, 2-shot combination. Awas ang bola ni Elmer. 3-1 na, 3-1. Okay, back to the ball game. Servisyo Aloy. Back. Induta pagkatirang Maki. Ay la, gibunal-bunal lang ng kontra. Ay, Aloy. Kuha pa, Hapon. Okay. Aloy again. Kuha na. Pakmak. Pak. Pang. Baos ka. Lah, Jan Pulok. Pang. Cuatro. Ono na, 4-1. Game 1 sa atong Taparay dire sa Peace Valley ha. Hala ka diha. Kamang na Jan Paul. Ay, babag tinay si Zupin ni Singan. Bangag. 5-1 na mga kabirds. 5-1. Shoutout ni Boss Janak Rabaya dia sa Rabaya Cubao Talisay. Shoutout sa ni Konsyal Silso Gabunada. Tatay Conrado Aliga dia sa Lopez. Shoutout. Nakadakdak si Elmer. Okay. Out ball na. Size ono, change court.
Shout out ni Ma'am Kindra, ha? Ma'am Kindra diri sa Peace Valley. Salamat kayo ma'am sa imong paglibre o snacks. La. Para. Naka-set out, Ono size atong skoras, ono size. Adun natay bakbakan ng tao-tao diri sa Peace Valley under Sparkle BB promotion. Double bakbakan women's na the main event. Main event nato ang team Tonton Jomar og ni Aloy kontra sa team nila ni Jobert, Elmer og ni Jason. Og atong women's bakbakan team San Jose versus team Cebu City. Team Cebu City sila Joanna, sila si Lindy, Charmin og si Kalay kontra sa team San Jose nga sila si Ruby, Ila og sila si Janice og si Jimlay. Wana. Okay. Jason. Aloy. Answer by Kuya Mimer. Makmak. John Paul. Pouring in. I gotcha. Sabi ni Jason. Tuara. Out ball. Servisyo Jason. Ay. Bang. Wokot ang maral. City pila na? City 3. Servisyo Jason. Jason again. La. Gipul. Jason. Lamon sa tutok mura. Wa dito. Wa dinhi. Okay. Para drop shot. John Paul. Firing. Heavy loaded shots. Pasok. Loading ning. Quatro City na. Service Jason. Netbag. Shout out sa atong star sender nga si Boss Rolly sa Hali LPG ha. Order na mo og Hali LPG karon na sa karong kapaskuhan para na sa inyong pagluto sa inyong mga spaghetti ya. Ang handa ninyo. Ang dami gyud na ninyo og LPG. Order na mo og Hali LPG. Servisyo John Paul. Jason. Okay, was. Bang! Kuya Mimer. Pak! Wala, nagkabigaya na. Kuara. Makmak, wala, naghasi na. Naghanag pa sa makmak, oy. Good item ang good kayo. Shout out yan ni Tomas Gramatika, atong amigo niya sa Kamansi. Sikbit na to silingan niya. Tomas Gramatika. La! Wara! Matabang mo ng ataki ha. Grabe ha, Aloy oy. Umod sa Aloy. Atong korte dire, korte ni Ma'am Rosalyn Rosal. La. Shout out sa di Bustisoy dire, Bustisoy. Atong score ha, 8. 8 dito ang team nila ni Makmak. Kini para 9 ni serbisyong hapon. La, Jason. Hapon again. Answer by Kuya Mimer. Hapon, no? Attacking. La! Out ball. Noibi na. Service hapon. La. Iyay, diripikas.
Agay, kisi-kisi na. Lah. Hapak ni Hapon. Sumabit. Shout out ni William Bascon ha. William Bascon. Watch out atong amigo at taga Sapang Dako. Shout out sa ni Boss Jason Encilia, atong kauban nga vlogger diya sa Nalob Dalagit. Shout out Oliver Montillo. Maayo pagbakasyon nimo diha gaw sa diha sa Davao de Oro. Shout out DJ Kasayri. Noibi atong score Noibi. Di na maklarong usada kan score. Sana dia. Lah. Jason. Kuha pa. Ay gotcha. Jason. Naka-counter pa Tukmo do. Di man mabasa ni Tukmo ni Jason, mura maglibog ka ni Tukmo Jason. Bago na mo nakatunan, son. Servisyo John Paul. Mimer, Kuya Mimer again. Answer day Makmak. Kuya Mimer. Dak. Pokot ang maral. Idol. Pokot ang maral. La. Yay. Tara. Ne. Murag man ni. Kalamay buhol. Drop shot. Kuha pa. Kuya Mimer. Aloy. Netbag. Lubol. Wala daw. Servisyo. Kuya Mimer. Jason. Yay. Nagaig makahilo pol kana. Good item. Pasok Luningning. 9-5 na, 9-5. Servisyo para size. Ay. Ganganga na Jason, tuara. Size 9. Servisyo Kuya Mimer. Mimer again. Lah. Hawan pas kang manang. City Nuibida. Kini lah pon Apple. Lah 8-9 ligas lagu sa kapuntos mga birds. 1-ani mga birds. Para igualis. Jason. Burak. Kalamay. Ay gotcha. Kuha pa. Jason. Dah. John Paul. Yay. Tu arah. Kuha pa rin darah. Sagang. Ay, may abroad ang bola ni John Paul. Shout out din ni Sir Jonathan Arquio na.
diha sa Kingdom of Saudi Arabia. Yaw. Imo Paul. Okay, bigyan mo Paul. Okay. Kun-e Paul. Lagi bahog yun. Yay, Jason. Gilabay ang bulas gawas. Jis na. Jisotso. Jisotso, duhay labaw sa team Hapon. O, servisyo Hapon. John Paul. Pa, Kuya Mimero, bagnos. Napay inyo. Da. Wa kadap dakop semakmak. Jisotso ha, Jisotso. Servisyo Jason. Kuya Mimer. Ay. Kabantay John Paul. Primer. Out ball. Para daw. Wala, last ball na. Pantay Paul, sigahan mata Paul. Last ball na rabag kontra Paul. No Paul. Wala Paul, giduk-duk na rabag ka Paul. Nihapon Paul. Na baos. Jason. Okay. Gib. Na, Paul trutol na si John Paul oh. Na po, John Paul. Onsia. Servisyo John Paul. Kini. Para 9 ni. 11-8 ato score. Out ball. 9 na, 9-11. Servisyo para Jis. Kuitis. Ay, walang katao-tao. Tao po. Yawang Jason ay. Jis na, Jis 11. Dayo na ni Paul. Imo Paul. Pundak. Yan po lagi. Lumsi Paul. Di na ni mo lumsan Paul. Ikay lumsan na Paul. Kana. Diha. Yan po lagi. Kuya Bim. Ay, dinduta na ba? Kuha pa niya. Ay, bang. Lugaw na Paul. Lugaw na. Jason no. Ay. Kuara. Ang aray ko. Kuha pa ha. Ala, short. Igualison sila yun. Duana. Wala. Hill na. Hill situation. Igualis Sabado. Kinsa kay makauna ni ron. Servisyo John Paul para daw. Kagilo Ilmer. Jason. Makmak. Ala! Nanom na Paul. Paul. Sus. Ano guna sa atong kuan Paul, rally Paul. Ug maora toy maingnan. Gilang, balik lang Paul. Igualis 11. Side out para daog sa dito pikas.
Servisyo Aloy. John Paul, kagilo. Elmer. Lah, giapod na gyud tulo. Nakabunal na mas John Paul gi. One ani tik-tik. Three shot combination. Kuya Mimer. Ah! Nagkasakit ang bulas kontra. Ay, bunal ni Kuya Mimer. Awas mga birds. Midaog ang team Hapon sa game 1. Atagin ninyo atong game 2 sa Taparaya. Dere sa Police Valley.